Capítulo 3. Se presenta una canción de amor acerca de Salomón. Por la noche busqué mi lecho, al que ama mi alma. Lo busqué, mas no lo hallé. Me levantaré ahora y recorreré la ciudad por las calles y por las plazas. Buscaré al que ama mi alma. Lo busqué, mas no lo hallé. Me hallaron los guardias que rondan la ciudad y les dije, ¿habéis visto al que ama mi alma? Apenas me aparté de ellos un poco, hallé luego al que ama mi alma. Me aferré a él y no le dejé, hasta llevarlo a casa de mi madre, a la habitación de la que me concibió. Yo ruego, hija de Jerusalén, por las gacelas y por las siervas del campo, que no despertéis ni desveléis al amado hasta que quiera. ¿Quién es esta que sube del desierto cual columna de humo, perfumada de mirra y de incienso, y de todo polvo aromático del mercader? He aquí la litera de Salomón, 60 valientes la rodean de los valientes de Israel. Todos ellos tienen espadas y son diestros en la guerra, cada uno su espada sobre el mulo por los temores de la noche. El rey Salomón se hizo una carroza de madera del Líbano. Sus columnas hizo de plata, su respaldo de oro, su asiento de grana, su interior tapizado de amor por las hijas de Jerusalén. Salid, oh hija de Sión, y ved al rey Salomón con la corona con que le coronó su madre el día de su boda y el día del gozo de su corazón.